I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. All to thee, my blessed Savior. I surrender, I surrender all. Before people begin dey wonder why Eziokwu Chukwu di Anukubi carry praise and worship come this evening, the matter wey we dey experience don reach to surrender. Because if you no fit surrender, give police. You no fit surrender, give army. You no fit surrender, give government wey you vote. Who you go surrender to? Na only God. Na him be the person, because as the matter dey like this now, na God hand we dey. Oh. As dem dey face us like this now, oh, na only God na him go fit save us. Everybody go don hear of wetin happen for the Nigeria Defence Academy in the early hours of Tuesday. Yes, this Tuesday, 2 days ago. Dem say unknown assailants. You know say dem go use English take beautify the people. Some say na bandits. Dem enter inside the Nigeria Defence Academy. The Nigeria Defence Academy, NDA. Una dey hear am? Nigeria Defence Academy. Nigeria, the country. Defence, when e come to defending. Academy, the place where dem dey learn how to take defend this defend and become fine officers of our great country, Nigeria. Dem say these people enter inside there. No be so say dem even enter. Dem gain access to the residential quarters where these our fine men and women dem wey dey defend this our country dey live. Dem come break into five flats. Not one, not two, not three, not four, not five. By the time wey dem finish this their badness, dem say squadron leader, dem take am down. Major, dem take am down. Dem even carry another major. Dem say e get one fence wey dey the backyard wey fall. Na there dem follow escape. And the gist wey we dey hear now na gist wey be say e be like say na really God na him dey protect o. Dem say those wey suppose dey watch the CCTV at that time, mysteriously, na so dem take put am, mysteriously, all of them dey sleep. Dem even talk say some soldiers wey be say dey provide security, somebody post them go another place. Wetin exactly dey happen inside this country? This matter dey very, very clear say some people no want the peace, the progress, the growth and development of this country, and dem go do everything wey dem fit do to take spoil this our country. But I want to warn those people today. I want to warn you. See, no matter the plan wey una get, no matter the schemes wey una dey do, no matter the evil plots wey una dey plot, Nigeria will not fall. Nigeria will not be destroyed. Nigeria, we are not afraid of you. We will face you and we are going to emerge victorious. We have God. Hey! Well, if leadership don dey tire some people, make dem kukuma do the needful, make dem know wetin dem go do, because it is obvious say in the last 10 years, Nigeria wey don dey experience this starting from Boko Haram, bandits, different kind of names wey dem dey bear, even to the point say some kind informate wey dey even dey get say some kind leaderships dem, some kind bad people, some kind soldiers, and even government officials get hand inside wetin dey happen. I tell you say, look, we don dey enter that level of say e don dey cast. E don dey cast. Because we no fit dey, how we go dey in a country and this kind thing dey happen? And the only thing we dey get from the leadership mouth na, "Don't worry, we are assuring you, this time around, we'll get rid of this." Na wetin we don dey hear in the last 10 years. We don dey hear am in the last 10 years. So na now, wetin be that fundamental thing we wan change? Because this talk wey dem talk now, nothing go happen. I'm still saying it. Bandits will continue to attack. Bandits will continue to attack. Boko Haram will continue to attack. Nkubi, eh? Because nothing is going to happen. No leadership is going to address anything. Nkubi, It's as simple as that. Nkubi, eh? You see, anybody wey come talk say, "Ah, Nkubi, don't say that. Why will you say such a thing?" The person na wicked person. And the reason why I say the person na wicked person na say, e get some things wey you no go even talk, even for the sake of argument. And I get reason why I talk this thing. If we don see a particular pattern of say badness happen, we hear promise, we no see action, and the thing don dey happen over and over and over and over, wetin exactly we wan come even take from this promise wey you don promise us? Because Oga Femi Adesina, the talk-talk person of Oga Presido, he don put out information. And for the information wey he put, He talk am say, and you know say na him be talk talk like I talk, talk talk person of Oga Presido. He talk say this particular badness now wey happen for inside the NDA o, say e go be something wey be say e go ginger our soldier people dem, boost their morale to say once and for all, let us end criminality inside obodo Nigeria. Chukwudi, hold on. Criminality, make we define this criminality. No, na him, no be me talk am. No, wetin Femi Adesina, make we define this criminality. If going by the information wey dey come and talk say, look o, say, okay, say dem post people wey suppose dey secure a particular place, dem post dem go outside, and the other people say that dem sleep off. Only God know why dem sleep off. Na to tell you say wetin dey happen, wey the popular say, Kòkòrò tí ń jẹ̀fọ́. Tó ń jẹ̀fọ́, inú ẹ̀fọ́ ló wà. Na tell you say na inside that same system, na im all the people wey dey carry out their badness dey carry am out from. So tell me how they wan take fish out these people. See, this language of us always assuring us say, we will, we will. Make it stop. Let it stop. Mr. Femi Adesina, let it stop. No, he has to stop o. Nkubi, but Mr. Garba Shehu, let it stop. No, e don do. No, in all honesty. If dem no fit tell Oga Presido, now call the speaker. If dem no fit tell am the reality, maybe na keep quiet, don't talk. In all honesty, e need to stop, Nkubi, because e get this thing, e dey, see, this matter, e dey play with person mind o. Because if e do you like this, you come dey think say whether you no normal again. If me and my brother Nkubi wey we dey here, we no be soldier, we no be police. If anything happen, the only thing we fit do na maybe to defend ourselves and even see the one we fit use. But the Nigeria Defence Academy, we don even hear cases of say maybe some of our gallant men and women of the Nigeria Army, maybe as dem dey go some place, they attack them, or when dem dey, dem come attack them. No be say Nigeria Defence Academy, dem say those people just enter like that, say dem wear military cloth. And I dey ask question. Even me wey be say I dey like this, I no go just waka enter inside place wey be say nobody know me there, nobody invite me, and dem get procedure to allow people enter. E no possible. So because dem wear military cloth, dem enter. Those wey dey watch CCTV, dem say dem be dey, no now. This thing somehow e come be like say e dey, make we go break. Ah, no, because this thing, e get the way wey the thing take dey o. E no, the matter serious. Ah! Welcome back. The program still remains as e dey hot. And on today's edition, we dey talk about wetin happen just a few days ago. The attack on the Nigerian Defence Academy, and in the process, some kind, you know, major, one major kpai, and one they kidnap one, and about two people die. And they come dey ask say, okay, if the issue of bandit Boko Haram don enter to the level of say, okay, make dem carry the war comot from field, comot from regions wey dem don hijack, come carry am, come enter the people wey dey fight dem, the headquarters of place, the place wey dey, the headquarters of place, people wey dey fight dem. Na the time say we don enter one chance. And Mr. Femi Adesina don come and come give statement. The same statement wey we don dey hear over time. Wey be say after issuing out a statement, na still the same story. Now we go dey hear, nothing dey happen, nothing dey change. Na simple as that. So now we dey on top, now wetin we dey talk about. So we don talk. So I make we dey see whether the change go happen. But for me, I don't see anything happen. And Nkubi, like we been discuss, the messages wey dey come out, you know, maybe after something don happen, after something don happen, you come dey hear messages. The messages just be like say, ah, the matter. For example, as I dey like this now, if I dey protect, no be say protect, if I dey live with a group of people, and those people tell me say, ah, say somebody wey dem no know just come from somewhere, break down our door. Maybe the person no even break down our door. The person ring doorbell. They open am, thinking say, ah, maybe he come see papa or he come see mama. They allow the person enter. As the person enter finish, maybe he come carry something inside the house, come go. Maybe he carry television, he come go. And me, as the person wey suppose protect, come come back. They come dey tell me, I come dey say, ah, make una no worry. Say this sign wey the person, the fact say the person come inside here, come carry our small television, na sign say big television dey come. Big television dey come from where? From my salary? Abi big television we go win am for awoof promo? Because the response to this particular action, na why so many people wey be say don serve this our great country, for military, whether army o, whether air force o, whether navy o, all of them dey talk say this thing na the biggest disgrace wey fit happen. Enemy wey be say this thing enter inside, and the stories wey we come dey hear no come funny. The people wey dey watch CCTV say somehow all of them dey sleep. All of them. No, we know say body no be firewood. But if we be four and maybe two wan sleep, as human beings, ah, I tire, I stress, okay, sleep. Even though you no suppose sleep o, because the reason why you dey there na to work. If you no work, who, na me wan work am? All these things na scam. The sleeping excuse na scam. Hey! Na scam. All of us know that. So it's as simple as saying people wey carry out these things, people wey dey do am, they, in fact, top government officials dey benefit from this badness wey dey happen. It's as simple as that. Dem dey benefit. If dem no dey benefit, we no go dey drag with the kind gallant soldiers wey we get. Yes, now. We no go dey drag this issue of bandits and Boko Haram. Say we dey drag am for even the young young ones wey be our friends. Officers don come out. People don come out come dey talk say some their leaders, their bosses dey talk say make dem dey kill Boko Haram now. If dem kill any, na tell say dem na dem dey sponsor, dem that people wey dey sponsor am know themselves. Dem dey for the system. Nkubi, this matter dey very, very serious. Dem dey the system. This matter dey very, very serious. And if we get leader wey be say you no fit fish out people, then what is the essence of you being a leader? Ah. I tell you say maybe somehow, you understand? What is the essence of you calling yourself a leader when you cannot, you no fit fish out, no be even fish out. No, no even talk. No Nkubi, and you know, the annoying thing be say, we go dey hear high level security meeting. Every time, every time, people dey, there's always a security meeting every week. If president no call for security this thing, you go call chief in security chiefs, make them this thing. What are they sorting out? What are they solving? Because everything wey they hold just dey waste money. They're not solving anything. Nothing is being solved there. No, no deceive ourselves. You know the thing, the thing get Prices dey everywhere. The thing get as e be. The thing get as e be. Our own work na to present the matter and talk am the way the thing take be, especially from the angle of how we go take fit find solution to this problem. But if e don reach the level where be say those wey suppose dey protect us, e be like say this thing, ah, no. But make we move on. The Nigerian Army don set up a investigative panel of inquiry. Dem carry men wey sabi say, "Oya, make una help us investigate, make una check, make we reach the root or the bottom of this matter." And we hope say, as dem don entrust them. I dey hear you talk now. Dey talk, dey. You dey look like say you no believe say. No, dey talk now. As dem don entrust these people with that responsibility, we believe say in the coming days, dem go submit their findings and the army go act. Nkubi, because if everything we don dey hear since na say dem do this, dem do that, dem attack, dem do this, dem do that. The attack at the very heart, at the very heart of Nigeria's security foundation. Yes, now. Na the very heart of Nigeria's security foundation now. You know say Nigeria Defense Academy. Before this attack, you know say they don attack some kind prominent places for now. For, well, I mean, they don kill prominent people, attack prominent people. You understand? Those ones no actually ginger the system to say, "Oh, no, this has to end." Now this one, Nigerian Defense Academy, na im wan ginger them. Maybe dem go see am as a slap on their face. No, e don na the slap wey dem don dey collect since. No, you know say slap on the face different from this one. No, they don dey collect. This one no dey They don dey collect the slap since now. Chukwudi, they don dey collect the slap since now. The slap don become like cloth wey they dey wear now. Hi. It has gotten to that point. E don become like cloth wey they dey wear. Say, nah, make we just, yeah. Na cloth now. E don become cloth for now. Na it's so embarrassing that you just say, "Leave am. What can we do?" Even for military today, oh God. No, but as Oga Presido don talk say the thing go ginger military, maybe e get wetin e dey see, and they will be gingered. If you say this our military, They no carry headquarter go Borno. They no say, they no give the instruction say, okay, make all the seniors relocate. They no do it. So what? Na dem buratai now. What came out from there? Then No, what came out from there? According to Oga Femi Adesina, he say this thing. Femi Adesina's responsibility is just to talk. Na wetin dem give am to talk, na he go talk. And maybe wetin he know. You know say if he know wetin we no know. He don talk say This attack now dey come at a time wey be say our soldier people dem don record progress as e take concern how dem dey deal with Boko Haram jaguda people, wey be say plenty of them don even come dey repent. You know how funny this sounds? Eh? So funny. So everything about this talk dey very funny. No, maybe na last attempt. You know when a spokesperson dey talk, you know they talk with confidence. Na im dey worry them now. No, but Uncle, you sure say Adesina, guy, then it, see, how often did they come and come talk now? The matter don tire them as well now. How often did they come and come talk these days? You know say before they dey ginger come talk, if president talk, they will come out. If person clear, they will come out. How often they come out and come talk now? Ó ti sún àwọn gan. Ó ti sún wọn. Ah, no, but Uncle B, this matter get as e be o. So now wetin they give you? See, Femi Adesina, take, go and talk on this. Garba Shehu, take, go and talk on. Now wetin they go talk? You know say this NDA, this particular NDA wey we dey discuss now, dey very close to that School of Mechanization and Forestry, where dem bin go carry students that time, where people talk say, ah, the soldier people dem mobilize quick quick. You said something about say they carry, they take bag pass, they kidnap one person, fence break, abi? For Nigeria Defence Academy, fence break. Fence break. Fence wey dey suppose for territory, fence, dem carry person exit from there. Maybe breeze na him fall the thing down. We be comedian for this country. Our leaders be comedians. No, but this thing, no, the thing get, no, how we want to, who you want explain this thing to? I just dey imagine say, okay, oh, you understand? You carry small pikin come now. Tell am say, some people came into the Nigeria Defence Academy. They got to the residential quarters. They killed a major, a squadron leader, injured one, and took another army officer. There was this opening at the back that they, a fence broke. The pikin go tell you say, "Daddy." Especially, oh, you know these children wey dey go private school now. All these children wey be say na exclusive, 6 months, na their mama take give them breast. They no, "Daddy, what you're saying does not make any sense." And they go talk am. They go talk am, being real. "Daddy, but it doesn't make any sense." Make we go break, come back. Ah! How I wan take explain this one? How? Come back to As E Dey Hot. Me and my brother Nkubi dey inside studio. And since when we start, we dey discuss the matter of the attack on the Nigeria Defence Academy wey bin happen in the early hours of Tuesday, this Tuesday wey pass so. Dem say unknown assailants, AKA bandits. I no know why you dey call person wey fit enter inside NDA, kill two soldier people, injure one, carry one go, bandits. Confidently. I need to understand. Chukwu, you know the funny thing? Confidently, for environment wey dey full of soldiers. Yes. Environment wey Nkubi, wait. Environment wey dey full of soldiers. Wait, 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 wait. Make I even tell you something. Gun dey shoot. Nkubi, wait, make I even tell you something. Environment wey dey full of soldiers different from NDA o. Thank you. Barracks, for example, barracks, na where soldier dey live. Nigeria Defence Academy. Defence. NDA. Defence. Na community. Na community in itself. So bandits of how many numbers come in? Shoot, brrrr, kill, kill. Invade where the security dey sleep. Say they say, Nigeria Defence Academy. Brrrr, come succeed in killing two people. As they succeed in killing two people, they come carry one pass for that same building. Come exit from that, on our backyard. Wey break, come exit. Nigeria Defence Academy. While all this dey happen, soldiers na dem full there. And nobody fit say, "Make we reorganize, make we defend, make we get gun, make we defend." Everyone just say they hide, they hide. Nigeria Defence Academy. Dem dey play hide and seek. Nigeria Defence Academy. No, hide and seek dem dey do for there. Nigeria Defence Academy. Nkubi, I say even barracks. I remember that popular one wey dey Oshodi. I remember when one small company wan do sports and wellness this thing. Ah, ah. This thing wey I dey tell you na like maybe 3, 4 years ago. You know say if you wan enter that place, after they don assess you, you no fit waka anyhow. Yes, now. You know, dem dey get places where be say once you enter, once they don enter the gate, everybody must walk, for example, everybody must walk by, I just dey talk, by the right. If you waka for the left, who you be? Everybody must walk by the right. Oh, na so everybody go dey walk. In fact, inside that place, this one wey I dey talk wey dey Oshodi o, e get the way wey you go dey drive your motor. You no fit drive. Anyhow, anyhow. Dem go put am there. Dem go put the limit. You no fit drive. How you wan take do am? You no fit drive anyhow. E come be Nigeria Defence Academy say people wey just enter, kill soldiers, carry one soldier, injure, ah, ah. Dem come even reach, come even, come dey tell dem say make dem pay 200 million. Person kidnap soldier, call soldier, say make the full soldier, Nigeria army, ah, no, this disgrace don too much. The people wey dey plan this thing, ah, no, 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 no. Una don, ah, no, God go judge una. Eh? And the thing wey dey even dey pain me be say, if we dey even dey talk about people wey go protect theirself, see me now, see as I dey now. Every morning I do press up, I do exercise. Me, I fit protect myself. I dey worry about those people wey no fit protect themselves. Are you alright? How we go take do? Are you alright? I wan carry am for back. Are you alright? I wan carry am and stay away. Are you alright? Are you normal? No, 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 no. You ask me how I take protect myself. You, I no need to ask. I don wear knicker already now. Why you say I wear knicker today? Nkubi, but na to take off if e happen. Nkubi, but the knicker wey you wear no mean say you, with the knicker wey you wear, your, your, your. Me, I don ever fight before. You know the kind fighting skills wey I get. Nkubi, wait. You dey talk like say as you wear knicker, the thing make your leg touch ground. Your leg no still touch ground now. You dey talk about run. Nkubi, 100 step of you, na two of some of us. You know where? You know where for saying that? You are not alright. No, I'm just saying the reality. You are not well for saying that. You shouldn't be blaming me. You should be blaming those people that attack this thing. I mean, while we are saying this, people wey dey injure, wey dey talk, so we no get hospital to treat them. Oh. A lot of our doctors don dey go Saudi Arabia. Oh. Hi. They don dey go Saudi Arabia. Oh. Our people wey dey for house. So na there they dey go work now. A lot of doctors dey run comot from Nigeria, dey go UK, dey go Saudi Arabia right now. Make we dey go. If we wey we get long leg fit protect ourselves, those wey no get long leg, even longer leg, go protect ourselves. Forget, nothing dey happen. Which longer leg? Why you fit jump fence? You fit jump fence? Odeshi, Yeshi, Awale Agota, Okari Hotan. Yeshi, and your leg no touch ground. Awale Agota na ihe ga-eme. Awale Agota. You no suppose dey even dey use gutter. Awale Alada, because na ladder na im be.